Қайырлы таң ұлттық арна көрермендері, тікелей эфирде таңғы шолпан, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Еліміздің өнер кеңістігі ұлттық музыканы ұлықтайтын Жауһар жобасымен толықты. Жауһар дәстүрлі музыканы заманауи форматта ұсынатын жаңа жоба. Басты мақсаты заманауи технология көмегімен нағыз қазақ әуенін жандандыру. Сол арқылы дәстүрлі ән күй мектептерін жастар арасында кең тарату. Қазір біз білеміз, біздің дәстүрлі өнерге, дәстүрлі музыкаға жастар көп мойын бұра бермейді. Сондықтан оларға дегенің бір оң көзқарас қалыптастыру, дәстүрлі музыканы осылай да көруге болады, оны былай да тыңдауға болады деп. Барлық стриминг платформаларын барлығына бұны тегін жүктеуге болады, тегін көруге болады. YouTube платформасынан, қандай платформа бар цифрлық стриминг платформалардан, соның барлығын көруге болады. Жоба аясында Қазақстан жеріндегі жыршылық мектептерді түгелдей қамту жоспарланған. Жауһардың бастапқы бөлімінде Маңғыстау жыршылық мектебінің өкілдері насихатталған. Алғашқы маусым 10 эпизодтан тұрады. Әр эпизод бір жыршының шығармашылығын қамтиды. Хронометражы 35-40.